Assalamu alaikum. Welcome to the first globally recognized Australian registered Burmese Rohingya Association. We invite all the Burmese Rohingya in Australia to come join this global platform where we as Rohingyas can voice our opinion and be heard. We are waiting. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Muhammad Yusuf, Rohingya News Today. Aijja onora beci beci cúkuriya, añárar hóbor sóo din Allah, ar tamam murubbi ókkol Ramazan Mubarek. Zedún bái ókkol asó, decór baáre asó, beggúnore Ramazan Mubarek. Aijja añárar beci hás hóbor, goto 21, 30 tarikká Australiar mazé zeén ekkán flight Malaysiattún Melbourne aiyér, international airportor mazé, zeén Melbourne International Airport asé, yíanor mazé. Héçe uggúa juan fua, zibá niki Sri Lankar. Fua híbar lorasor loiyóre, fua híbar solasor loiyóre, filingor bútore ikká tikká za loiyóre de asé, maincé ót faiyé de, fua híbattú de asé kessú hardship asé de. Yián ziyóttu mane zani faijjé flightor de asé, zena flight engineer asé, íbare de asé telefon gorí zanaiyé, ar híbaye de asé Melbourne airportor mane lamibar agottún hókumotor hañsé de asé zanai diyé. Toi entú de asé hókumotor torfottún special force zaiyóre de asé, department ókkol zaiyóre, fua híbare de asé dóri felaiyé. Toi aró zana giyé de, zeén officer asé, íbaye zana giyé de, fua híba age Australiar mane de asé, Sri Lankattún student fonná foribólla accíl, student visa íbattún asé. Tamam Australiar mane asé de bái, beggúnore de asé, Australiar departmente request goijjé de, onora zodi héndilla zaha baza hazor, onora zodi héndilla zodi hóraf manúic ókkol dekó de óite gele, andacá lage de óite gele, onora de asé zeén emergency nombor asé, hí nombore contact gorí zana diba buli onorar hañsé hókumote beci submit gorér. Goto 2 din, goto 2 haftar age Bormar mazé boyaronor zoriya beci gór bari ókkol luksan ói giyé goi, ar beci manúic ókkol de asé hóti ói giyé goi. Hás gorí dui zagar mazé boyar beci hótara faiyé, ekkán Aikkaf zeén de asé añárar Rohingya camp asé, zendú manúic de asé camp baniyóre de asé doriyar hañsor mazé táikke, ei tarár híyan mazé de asé boyar beci faiyé. Toi tarár camp accíl de doriyar hañsor mazé, toi doriyar hañsor mazé ziyóttu mane camp accíl, faní uçónor zoriya ar boyaronor zoriya de asé tarár camp ókkol báñgi giyé goi, telfal ókkol uçá loi giyé goi, ar de asé beci fuain ókkol de asé añzi giyé goi, hóti ói giyé goi, guru sóol de asé beci nosto ói giyé goi de, yián de asé zana giyé. Ar taráttu de asé ehón Romzanor mousum de asé háito loite beci de asé dukkór mazé fori giyé goi de, yián de asé zana giyé. Te Bangladecor mazé zeén añárar refugee camp asé, Kutupalong, Dhoilla Bodhoilla zagar mazé, ar Bangladecor mazé de asé hás gorí ehón añárar hóti óiye de Bangladecor mazé boyar ibár mazé, Kutupalongor mazé de asé añárar refugee camp ókkol. Ze manúiccún Bormattún zaiyóre hár óiyoré de asé, ei cánti faibólla buli hoi Bangladecor mazé giyé, ze híyanor mazé goto 2 haftar age boyaronor zoriya zará ziín de asé gór telfal loiyóre gór ókkol baindíl, bacá ókkol baindíl, táibolla, zindigi goríbolla. Boyar dezor tuanor zoriya de asé gór beci luksan ói giyé goi, ar beci manúic de asé hóti ói giyé goi. Yián de asé Bangladecor newsottún de asé zana giyé. Aró Bangladecor newsottún yiáno zana giyé de, ehón maincór hálot, zendún Bormar Rohingya Musolman ókkol asé kemor mazé, ze taráttu gór duar ókkol báñgi giyé goi, tarár hálot beci nazuk, tarár fuain suainor hálot beci nazuk. Taráttun de asé ehón háito loite kessú nai. Táibolla gór nai, finibolla hoor nai. Tar baade héntu uggúa kemottu manúic uggúa de asé tamam Rohingyare request goijjé de, zedún dece bidece ze leader ókkol asé, dhoóñr dhoóñr báiyain ókkol asé, beggún asé, ekkán siçí foóñsaiye de, tarár ekkán zoldi tu zoldi modot, tará kessú háibolla, adde loibolla, modot kessú foóñsaibolla buli de asé, zedún añárar báiyain ókkol, leader ókkol, fura duniyar mazé asé, beggúnor hañsé de asé request goijjé. Goto háliya Sydney mazé zendún añárar BRC community asé, yar age añára onorare zanailam, BRC community, All Sydney Rohingya Community. Ibá hono ekzonor community no, duizonor community no. Fura Australiar mazé zedún Rohingya ókkol asé, beggúnor community. Onorare yar age añára zanai dilam. Toi háliya de asé beggúnore ACR dawot diye, ar héçe de asé kessú hotá tiri hoiyé de asé. Te háliya de asé héçe ACR dawot diye gede hodún maincóre dhahaiyé ar hodún maincóre no dhaha. Ze tará de asé sina funa asé, taráre dhahaiyé de yián de zana giyé, ar ze tará sina funa nai, itaráre de asé no dhaha de yián zana giyé. Goto raitiya hodún hoicca fuainde miliyóre añárar email or mazé de asé hodún hóbor battiri foóñsaiyé BAC r babote. Tará email or mazé likké de, sinni mare hoicca fuainde, yá yó de asé abar goto baror dóil ettorfiya goríbolla kucíc gorér BAC community murubbi ókkole. Kiyólla hodún maincór mobile or mazé message no aiyé, ar hodún maincór mobile or mazé message aiccé. Ubaye de asé register asé, BAC community r mazé ibaye register asé. Duwa fuaijje uggwáre message giyé ar uggwáre message no za. Te yiánor zoriya de asé tará ferecan óiyore de asé añáráre news de asé zanaiyé. Te añára de asé BAC r mazé beci request gorí de ken, onora zodi héndilla motu sarmi, honó uggwá zodi meeting goródde óite gele, zedún Rohingya ókkol asé beggúne zanaiba buli, ar zodi onorattú zanaibolla beggúnor hañsé zodi lombor nai de óite gele, onora añárar news or mazé de asé email goríyo, telephone goríyo, onora de asé foóñsai diba, añára de asé zedún Bangladesh, yar ki Australia mazé zedún Rohingya bái ókkol asé, beggúnore de asé añára de asé zanai diyum. Goto háliya ar uggwá maiyafua báiye de asé email diye de, ar uggwá báiye de asé email diye, ze báire BAC community r mazé card loibolla buli de asé bola zuri goijjé. Híbare hoiyé de, tottú Australia r mazé táile visa faito mone hoilé, tottún BAC r community r card yián hámaká lowa foribó, bana tui loile no óibo, tor gurar family zedún ókkol asé beçi fuain, beggúne tottú loi diya foribó, ekkánor mazé 60 thiañ dóre thiañ diya foribó buli hoi de asé, híbare de asé telephone gorí zanaiyé. Te íba de asé añáráre de asé raiti 12 baze call goijjé, call gorí de asé añáráre e news an zanaiyé. Te añára de asé zanibolla buli saidde, BAC e ze community, BAC e de asé ze card tan der maincóre, membership card buli hoi. Yiánor babote añára news e beci kucíc gorír zani saibolla buli. Ar card yiánor faida ki óibo de? Card yiánor faida ki dibo de yián? Eéñte card ekkena dile no óibo. Kiyólla onora beggúne hoi faro, Australia mazé thiañ hamate beci muckil, thiañ beci duk gorí hama za de. Te ar thiañ e zedún maincé de asé, ar añára yiáno fúinni, Australia mazé, e Sydney mazé, e community r card, ibá de asé, community r zenna card ekkena diye. Yián dhoilla bodhoilla maincé de asé, loiye de fúna giyé, ar dhoilla bodhoilla maincóre diya giyé de fúna giyé. Zeén niki onora buzí faror, Bormar no ói baade, Rohingya no ói baade, hítara de asé card diya giyé. Te añára héndilla manúic ókkolore beci tuwai diya asé, ze manúic card dóijje, BAC r card loiye, sóiyi Rohingya ne ar sóiyi Rohingya no. Añára yián de asé zani saibolla buli de asé, beci kucíc gorír, onora zodi añárar sát dódde óite gele, zedún juan bái ókkol asó, Sydney mazé, fura Australia mazé, onora zodi añárar sát dódde óite gele, añára yián de asé muúntu aní fariyum. Ze tará zedún de asé community r card ókkol loiye, beggúnore zon foti foti matai ore de asé añára interview ókkol loi fariyum, híba sóiyi Bormar Rohingya. De asé yar age onora beggúne hoi faro, Malaysia mazé de asé, Malaysiar hókumote beggúne mili ore de asé, Rohingyare de asé, Malaysiar honó ekkán ID dibolla buli de asé, IC dibolla buli de asé kucíc goijjé. Taliban mazé de asé héndilla óiye, hodún de asé Rohingya leader de asé, thiañ háiyore oinno decótta manúic ódunore de asé, card IC dóra diye, last ot de asé Rohingya no fa. Eçé yó Australia mazé de asé hodún maincé de asé héndilla goríbolla kucíc gorédde asé, mogor añára héndilla óito no diyum, añára de asé manúic ínore de asé hókumot átot mazé dóra diyum. Yián de asé onora beggúne hoi faro, mediar power hoddúr asé de yián, yián nize bana goríyum, yiánor tahakikot añí goríyum. Ze manúic ún de asé Bangla, Bangla manúic Rohingya boni ore card loiye, hítarattú interview añí loiyum, loi baade de asé immigration ore yián de asé añí de asé zanaiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.